Hello everyone, it's Megan Raptor PH and welcome to our YouTube channel. And today guys, we're doing reaction and commenting for the fresh episode 6 ng Why Destiny the series. I am so excited right now guys because this is the end of the story of Moon and Tem. So tingnan natin guys kung paano nga ba magtatapos ang kanilang love story. Happy ending ba or not so happy? So, tingnan natin guys, and of course, sabay-sabay natin panoorin yung kanilang fresh episode 6 ng Why Destiny the series guys. So, right now, syempre, bago tayo magsimula sa ating reaction video, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, abay mag-subscribe na po kayo, and of course, hit nyo na rin po ang notification bell para updated kayo, ma-notify kayo sa sunod kong mga reaction video. Kahit na medyo maingay yung ating kapaligiran ngayon guys, tuloy pa rin yung ating pagre-react. Okay? So, let's start. Here we go. This is the previously episode 5 ng Why Destiny the series. Kung saan, ito yung napanood natin guys nung nakaraang linggo. ผมไม่เคยนะครับพี่ทีมเดี๋ยวพี่จัดการ This is the beginning of the story of Tim and Moon. Okay. Now, this is the continuing.พี่ขอเข้าไปคุยด้วยได้ไหมครับพี่ทีมอย่าเพิ่งเข้ามามันอยากอยู่คนเดียวครับ Biglang lumalakas yung hangin sa amin. ถ้างั้นพี่ขอไปยืนข้างๆนะครับพี่ทีมเข้าใจนะคะว่าน้องมันรู้สึกอะไรอยู่อะครับน้องมันครับพี่ขอโทษนะคะที่เมื่อกี้พี่จุกน้องมันพี่กินกระบดไปหน่อยอะค่ะไม่เป็นไรครับผมเข้าใจว่ามันเป็นการแสดงแล้วน้องมันไม่เคยจูบหรอคะพี่ก็ได้นะพี่แค่ถามเฉยๆอะค่ะงั้นมันขอตัวกลับก่อนนะครับKo mag-getsได้เดี๋ยวพี่ไปนะมึงให้กูนะ1,000อะโอเคป่ะ Hello guys ไอ้มันขอโทษที่ว่าเดี๋ยวกูต้องรีบกลับก่อนเนี่ยกูมีดูดวงต่อขอโทษนะเดี๋ยวมึงไปเลยใช่ปะต้องรีบไปเลยอ่ะ guys มึงกลับคนเดียวได้ใช่ปะ Humihingi siya ng sorry kay Mon. Sobrang cute. งั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะอะไร Later. Bye.
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะพอดีตัวอื่นเต็มอ่ะพี่ทีมเอามาอืออืออ๋อ รับอะไรจ้า ขอเซเลคชั่นครับ ได้จ้าแป๊บนึงนะ พี่ทีม Masyadong seryoso kasi si Mon. เล่นได้แล้ว Kaya, เดี๋ยวนะจ้า I think yellow yun. Oo. Yung nilalagay. I don't know kung water ba yung iniinom nila guys or talagang juice na kulay white lang. Something like that. Kasi seryoso masyado si พี่ก็ชอบ Mon กิน eh. กันค่ะ Kaya binasa siya ni ano. บังเอิญเหมือนที่พี่บังเอิญมาร้านนี้ใช่ไหมครับ รู้ดีเนอะ Yeah. ยิงได้แล้ว Oh my god. Nakakainis tong ano ko guys, yung video. Minsan nagkakukulay blue siya. Minsan nagkakulay ano. Kakaloka. Lumang cellphone na kasi. Kaya ganito na yung กินเล ano. อะเป็นเด็กเลยปากเลอะหมดแล้ว Naalala ko tuloy yung ano guys. Yung kina ano. We have San and Noah. May paganyan sila eh, no? Yung kumakain sila ng noodles. Yung kumain nun si San ng noodles at tapos pinahiran siya ni ni Noah. น่ารักไปครับ ก็ไม่นะคะ พี่ให้ค่ะ Oh my god, ang pangit ng ating camera ngayon. ลูกชิ้นอะไรสุด Nagkukulay violet din sa Tama, nagkukulay medyo green, yung blue. Hindi ko mag-guess Well, tong kulay ng ating video น้อง ngayon มันอร่อย guys. ปะคะ Pero kaya yan sa filter. Lagyan natin ng filter mamaya.นี่พี่ทีม เดี๋ยวกินเสร็จแล้ว น้องมันไปไหนต่อคะ อ๋อกลับหอครับ ค่ะอ๋อครับ เดี๋ยวหอปิด พี่ทีม ก็พูดเหมือนเดิมตลอดนะคะถ้างั้น เดี๋ยวพี่ขอไปส่งได้ไหมคะ พี่ส่ง พี่จะไปหาเพื่อนแถวไหนพอดีอ่ะ Siya naman yung gumaganti ngayon kay Tim. รีบๆกินค่ะเดี๋ยวจะได้กลับหอ Ang ingay sa taas yung bubungan namin guys. Come on. Sobrang ingay niya in fairness.
ทีมคะถึงแล้วครับอ๋อถึงแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับที่มาส่งค่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ Ang landi ni Moon, nakakaloka. Pero yung pagkalandi niya guys, in fairness, ang cute. พี่ขอไอดีได้ไหมคะ Kakaiba yung ano niya, pagkalandi. What? นี่ค่ะไอดีพี่งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ Nagpalitan sila ng, ay, no, hindi pala palitan. So, yung number ni Tim, binigay niya kay Mon. ฝันดีนะครับ Oh! Oh my God, sobrang landi yung dalawa. Itigil niya yan.วันนี้พี่ทีมแอบจุดน้องมันด้วยนะพี่การน้องมันคะโทรกลับหาพี่เบอร์นี้หน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้เธอมองเห็นฉันบ้างไหมฉัน Kinikilig ang bruha. Kinikilig guys, si Mon. Oh. น้องมันคะครับเสียงรอสายน่ารักไหมคะพี่ตั้งใจตั้งให้น้องมันเลยนะวันหลังพาพี่ไปวัดด้วยนะคะพี่สัญญาว่าพี่จะตื่นให้ทันนะส่วนคืนนี้ฝันดีนะคะฝันดีนะคะพี่ที Oh my God, ang landi-landi, di ba? Hoy, tigil mo yan sa sobrang landi mo dyan, ha? พี่กัง Last mo na yan. พี่ทีมน่ารักเนาะ Landi dito na. Nakakaloka. Oh. เฮ้ยเป็นไงไอเด็กนั่นเสร็จหรือยังใจเย็นอยู่วะกูไม่ได้ขืนขนาดนั้นนะเว้ยแล้วอีกอย่างกูรู้สึกแปลกๆกับน้องมันว่ะแปลกยังไงวะกูรู้สึกว่าน้องมันแตกต่างจากคนอื่นอะแล้ววันเนี้ยกูเผลอไปจูบน้องมันแบบฮะจูบ Kiss. Oh. มึงไม่จูบใครไม่ใช่เหรอวะล่าสุดที่มึงจูบมึงก็จูบกับแฟนเก่าไม่ต้องย้ำนะบอกว่าอย่าบอกนะว่ามึงเผลอไปรักไอ้เด็กคนนั้นอะยังเว้ยยังไม่ได้รักดีแล้วมันผิดกฎกลุ่มเรานะเว้ยไอ้เหนือก็ไปรักคนหนึ่งอย่าบอกนะว่าเป็นมึงชนมึงอย่าลืมนะมึงเหลืออีก3 วันถ้ามึงทำไม่สำเร็จมึงแพ้กูรู้แล้วทำไม่ได้แล้วกันทีมวันนี้ไม่ได้มาซ้อมหรอครับพอดีวันนี้พี่ไม่สบายอะค่ะน้องมันสงสัยตาฝนวันนั้นน่ะแล้วพี่ทีมกินข้าวกินยาหรือยังครับยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สั่งข้าวเองไม่เป็นไรครับพี่ทีม
เดี๋ยวมันซื้อข้าวกับยาไปให้นะครับ น้องมันพี่เกรงใจน้องมันนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ เดี๋ยวมันจะรีบซื้อเข้าไปให้นะครับ Oh my God. Guys ko talaga, sobrang landi talaga ni ano guys, ni Mon. พี่ทีมครับ มันซื้อยากับข้าวมาให้ครับ Sinasadya talaga ni Tim. Sinasadya ni Tim guys na magbubad. Magbubad siya sa harapan ni Mon. น้องมันเข้ามาก่อนสิครับ Ay! What is that? Ano yung nahulog? พี่ทีมเป็นยังไงบ้างครับ น้องมันลองจับตัวพี่ทีมดูสิครับ Oh my goodness. ว่าดีขึ้นหรือยัง Is this real? Or imagination na naman to? ก็ Parang I think this is real guys. Come on. This is ตัว ang daming is. แล้ว I think this is real guys. Hindi siya imagination. Oh my God. Oh Jesus Christ. แต่ก่อ Ang นที่มันจะ landi มา nilang dalawa. พี่ทีมยังตัวร้อนอยู่เลยนะคะ พอมันมา Mas matangkad Hindi ko si din huli, ha? Tim kaysa kay Moon. Look at guys. See? Diba? Nakahangad si Moon ng konti kay Tim. Ooh. Flow the skin. I love the skin. Look at the skin of Tim guys. Nakakaingit. Okay. So, tingnan natin yung kanilang kissing scene, guys. Hello. Oh. Wow. Hala ka. Oh my goodness. Bumigay na si Moon. Oh my God, rinig na rinig ko yung mga halikan nila guys. Oh my God. Are you ready for that, Mon? Ready ka na ba sa labanan yung dalawa ni Tim? Oh my God, parang feeling ko palaban ka rin, no? Parang feeling ko palaban dito si Mon, eh, no? What? What? Are you sure for that? Are you sure for that decision? พี่ทีมเป็นหวัดอยู่นะครับ ผมพร้อมเป็นหวัดครับ Oh my God, guys. Palaban din pala itong si Mon, di ba? Nakita din natin yung side ni Mon, guys, in fairness. Hindi lang siya pa-cute, ganon, pa-bebe, pero pagdating sa ganitong mga eksena, parang sanay na din siya, di ba? Palaban siya sa ganitong eksena, guys, in fairness. What the hell are you doing? Oh my goodness. So, tingnan natin. Sofa, from to sofa, and then to bed. I think bed na yun. Papunta na yan, guys.
Oh, look. It's finished. It's done. Alright. Hindi natin nakita yun guys in fairness. Hanggang dun lang sa sofa. Nakakasal. Hindi natin nakita yung kanilang bed scene ever. Wow. Look at the body of Tim. It's so flawless. In fairness. น้องมันคะเดี๋ยวพี่ทีมขอไปเรียนก่อนนะคะ ตั้งใจเรียนนะครับ ค่ะ Guys, tingnan niyo yung reaction ni guys ni Mon. What is that? Huh? Oh my god. Oh. พี่ทีม Wala. รักแท้มันไม่ได้เกิดง่ายๆในชั่วข้ามคืนนะ เข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม พี่แม่งไม่ได้มีอะไรพูดควรกับเพื่อนผมเลยเว้ย มันจบแล้วอะผมก็เหมือนทุกคนของพี่เขาอะ Oh my god. Tuwang-tuwa yung bro ha. Hala, tingnan nyo naman. Pa-girl? Girl, come on. Bakit kaya hindi ka nalang mag-ubad siya? อ้าวพี่แกง So yung dumating guys, one of the best friend of Tim. Oh my goodness. สวัสดีครับพี่แกง ใส่เสื้อให้มันดีๆก่อนเลย มาหาพี่ทีมเหรอครับ พี่ทีมออกไปเรียนแล้วอะครับ พี่ไม่ได้มาหาทีม พี่มาหาเราอ่ะ พี่ก็ไม่อยากพูดหรอกนะ แต่มันหลายครั้งแล้วอ่ะ น้องเพิ่งอยู่ปีหนึ่ง อาจจะยังไม่เข้าใจชีวิตในมหาลัยสักเท่าไหร่ การแสดงบางอย่างของคนบางคน อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิด เหมือนบางคนพูดอย่าง แต่ในใจเป็นอีกอย่าง รักแท้มันไม่ได้เกิดง่ายๆในชั่วข้ามคืนนะเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม ผมไม่เข้าใจเลยครับ พี่พูดมาตรงๆเลยดีกว่า คือตอนเนี้ยไอทีมันอยู่ห้องพี่ Ang ingay naman เลยให้ ng มา mga บอกเรา namin. ว่า Kakainis ng เรื่องที่ผ่านมา na ทั้งหมด รวมไปถึงเรื่องเมื่อคืน มันไม่อยากให้ Bigla เรา na คิด kasi lumalakas รู้ yung สึกมาก hangin เกิน dito ไปก sa ว่านั้ amin น guys. I don't know why. ต้องทำอย่างนี้ Ooh. เลยใช่ไหม ก
แกล้งทำเหมือนว่าเธอก็มีใจ โอ้ยกันมีสตาฟ สนุกมากเลยหรือ tigil mo yan dyan, kaingayan mo dyan sa taas. แค่สะใจหลอกคนอย่างฉันแล้วเธอได้อะไรเหมือนภาพลวงตาที่หลอกล่อนฉันเรื่อยมาเหมือนว่าฉันยืนบนโลกที่สดใสเหมือนได้ความรักจากคนที่ฝันไว้และฝันนั้นก็คล้ายจะเป็นจริงAyan na nga yung sabi, di ba, nung kaibigan ni Mon na wag masyadong ma-inlove kay Tim dahil yung si Tim nga ay hindi seryosong tao. So ผมฝากบอกเพื่อนพี่ด้วยนะ this is it. จะไม่คิด แล้วก็รู้สึกเกินไปกว่า I feel the emotion of เกินไปกว่านั้นอีกแล้ว this is the heart broken เห para ตุ sa การณ์แบบนี้ kanya. มันจะไม่เกิดขึ้นอีกเราไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรผมด้วยนะ ผมรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองได้ เห็นมันเป็นไรของมึงเนี่ยเปล่าพี่ มันจบแล้วอะผมก็เหมือนทุกคนของพี่เขาอะไม่เอานะอย่าเศร้าดิไอ้มันกูไม่ไปแล้วนะกูว่ากูจะลาออกจากชมรมอะทำไมอะมึงฝากบอกพี่ครบได้ไหมคอยพี่ทีมใช่ไหมชื่อเต๋อ Third. Wait. อะไรนะมึง Nandito ba si Third? เฮ้ยไม่ต้องเศร้าพวกกูอยู่ข้างๆกูกับพี่พูดจุดนี้นะYan yung mga ganyang mga totoong kaibigan. Hindi yung mga plastic na kaibigan. ใครอย่าให้ความหวังแล้วก็
ไปเหมือนภาพลวงตาที่หลอกล่อนฉันเรื่อย Inaano nila si Mon, guys, nililibang para makalimutan ni Mon yung mga nangyari sa kanya. เหมือนได้ความรักจากคนที่ฝัน So I think parang hindi yata malilimutan niya ni Mon kasi feeling ko this is the first time na na-in-love si Mon kay Kim. And then broken hearted pa siya. Nakakalubog pa. Kainis naman to si Kim. Oh, speaking of love. น้อง ว่าเพื่อนน้องที่ชื่อมันอ่ะ ไม่มาหรอ พี่ไม่เห็นมาหลายวันแล้ว ไม่รู้เว้ยมาถามอะไรตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวเสกหนังควายเข้าท้องเลย คือ พี่ทำผิดกับน้องมันอ่ะ พี่อยากขอโทษน้องมัน มาขอโทษอะไรตอนนี้ ความรู้สึกคนเราอ่ะ เวลามันพังมันซ่อมไม่ง่ายเหมือนฉากไม้ปะ Nalulurog din yung puso. ที่ไม่ต้องมานั่งหน้าเป้าเลยเว้ย Nakakainis ถึง ka, เพื่อนผมมันจะเป็น Kim. แค่เด็กยกฉากอะ Sinaktan mo si มันอาจจะดูกระจอก Wala man yung kamuang อาจจะดูต่ำต้อยในสายตาพี่อ่ะ แต่ผมว่าใจของมันน่ะ ไม่ยังมีความเป็นคนมากกว่าพี่ เอาจริงอ่ะ พี่แม่งไม่ได้มีอะไรคู่ควรกับเพื่อนผมเลยเว้ย พี่จะไปทำลายชีวิตใครก็เชิญนะ แล้วแต่พี่เลย แต่ต้องไม่ใช่เพื่อนผมไม่งั้นพี่หน้าแหกแน่ Nakakainis to si Kim in fairness. Sinaktan niya yung puso ni ano, แต่พอฉัน puso รัก ni you know, ni Mon. เธอก็ไม่รัก มี Kainis. เพียงจุมพิษของรักแท้เท่านั้น ที่จะทำให้เจ้าชายฟื้นขึ้นมาได้ ใจมาให้ความหวัง Oh my God. I hate Tim. Kakaloka ka, Tim. Oh. ไอ้แก่งที่มึงไปห้องกูอ่ะมึงจะพูดอะไรกับน้องมันวะ ก็ไปบอก เหมือนกับเด็กทุกคนของมึงนั่นแหละ ทำไมวะ มึงเป็นเชื่ออะไรเนี่ย ไหนมึงบอกกูมาดิ อย่าบอกนะว่า มึงเกิดรักน้องมันขึ้นมาฮะ กูรักน้องมัน My God, nakakaloka ka, Tim, no? Mahal mo naman pala si Mon. Bakit mo sinasaktan? Bakit mo sinaktan mo siya? Diyos ko, pakurot nga sa singit mo. Nakakaloka itong si Tim. Nakapanggigil. May matino ba yung mga ganyang tao? Na may gusto ka na sa tao, nai-inlove ka na sa tao, pero pinili mo pa rin siyang saktan. So, anong klaseng tao ka? Diba? Kalurky ka. Sana inisip mo muna yun, yung nararamdaman mo, bago mo naisip na saktan si Mon. No? Pakurot niya sa singit mo, Tim. Nanggigigil ako sa'yo, no? Nasasaktan ako nung nakita ko si Mon na nasasaktan. Dahil I think yun yung first na in love si Tim. Diba? Ay, no. First na in love si Mon. Diba? Naluka na rin ako sa pangalan nila. Sa characters name nila.
Tapos yun pala, sasaktan mo lang ba? Sasaktan mo lang siya. How dare you? Kainis ka. Kainis ka, te. Oh, is that cementerio? Yeah. Speaking of Tim, nandito ngayon si Tim. In fairness, alam niya kung saan nagpupunta itong si Bon. Oh. Huli na ang lahat, nakaalis na si Mon. Oh my goodness. Ano ba yan? Puro na lang hubad itong si Tim, guys. Oh my God. Oh, look at the body of Tim. Nakakalaway. In fairness. Kulang na lang sa kanya, guys, abs. Yung exercise everyday. Para lumabas yung abs. In fairness. Ang ganda ng katawan ni Tim, guys. Nakakalaway. Kainis ka, Tim. Ano bang ginagawa mo? นี่มันทำอะไรกันเนี่ย ไอ้มันมึงจะไม่ไปลงละครจริงๆหรอรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเว้ยพวกเราอุตส่าห์ช่วยกันทำมาเลยนะ ไปดิไอ้มัน ขนาดกูไม่ชอบดูอ่ะ กูยังไปเลย ผมไม่อยากไปอะพี่ไปเถอะ ไอ้มันกูรู้นะเว้ยที่มึงไม่อยากไปอ่ะเพราะไม่อยากเจอหน้าไอ้พี่ทีมใช่ไหมแต่รอบเนี้ยไอ้พี่ทีมมันไม่ได้เล่นเว้ยพระเอกอะมี2 คนรอบนี้เป็นไอ้กล้องไงไปนะ ไม่ไป ใครจะเล่นกูไม่ไป มึงไปเถอะ Nagwawala na yung bubungan namin. Yung sasama ingay na ว้ย Malakas kasi yung hangin. Pasensya na po sa sobrang ingay na naririnig nyo. Bubungan nyo po yan. Bubungan nyo po yan. Bubungan po namin yan. Oo. Kainis. Ang ingay-ingay ng bubungan. Oh. โอ้ยเอาจริงดูละครเวทีแบบนี้ก็ดีนะเว้ยไพรเวทดี ไม่ต้องมีคนอื่นด้วยไปดิเร็วๆล่าเริงหน่อยมัน Oh, can you stop? นี่กูอะเตรียมที่นั่งพิเศษสำหรับมึงไว้ให้เลยนะเว้ยนี่ตรงนี้นั่งที่พุทธนะนี่นั่งเดี๋ยวคุณมาข้างผมทำไมไม่มีคนเลยวะ เอ้ามึงไม่รู้เหรอที่คณะเราอะจัดละครเวทีแบบไลฟ์สดนะเว้ย Nagtaka si Mon, bakit na walang audience sila lang? Oh. Oh! Look at guys kung sinong nandito. We have... Oh my God! I miss him this so much. I miss this couple. We have San and Noah. สวัสดีครับน้องเหนือ สวัสดีครับพี่พุทธ สวัสดีครับพี่ซัน สวัสดีครับสวัสดีครับ See? Noah and San is here. มึงไงพุทธกูยังไม่ได้คิดบัญชีกับมึงนะเว้ย เอ้าแต่มึงไม่ได้ So แฟ sa นไม่ใช่ hindi เหรอ pa po วะ nakakaalam guys, si Noah and San nag-played sila yung episode 3 and 4. ครับน้องเหนือ Sinundan แหม itong story ติดกัน nila นะ Tim ไปเลย and คุณพี่ซัน Moon.
So, kung hindi pa nyo pa napanood yung episode 3 and 4, panoorin nyo po sa aking YouTube channel. Doon na po yung aking reaction video for อีก the รอบจะไม่สั่นนะ love team of Noah and Sun. Sobrang nakakilab din guys, in fairness. Nai-intriga talaga ako dyan sa ano guys eh, sa bag ni ni ครูพิสันรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอครับ kakaiba yung bag อ๋อ niya. รุ่นน้องของไอ้พุทธมันอ่ะ มีอะไรสักครับตั้งเนี่ย เปล่านะครับ แค่รู้สึกว่าละครวันเนี้ย จะต้องสนุกแน่ๆเลย โอ้สนุกอยู่แล้ว สวัสดีครับ เขาเข้าไปไหนครับ ได้ โอ้ยโทษครับ Oh. Ay, in fairness, ka lang ah. ไปนั่งที่มึงไปให้แกง Parang feeling ko, itong dalawa to, guys, magpe-play din sa mga susunod na mga episode ng My Destiny the series. Aabangan ko to. Parang feeling ko, sila din. เอิร์ธ Tours. มึงแน่ใจนะว่ารอบเนี้ยไม่ใช่พี่ทีม Tours, yeah. ถ้ามีพิธีนะ Siya. Magpe-play nga siya dito sa My Destiny the series, guys. Ay, no, ito pala yung isa.เจ้าชาย ฉันจะทำยังไงให้เจ้าชายฟื้นได้บ้าง ใครรู้บอกฉันที มีเพียงจุมพิษของรักแท้เท่านั้น Kakainis na ที่จะทำให้เจ้าชายฟื้นขึ้นมาได้ Nakakawalang ถ้าเจ้าหญิงคือรักแท้ของเจ้าชาย เมื่อจุมพิษแล้ว เจ้าชายจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ได้ เพื่อเจ้าชายข้าทำได้ Oh no, oh no. Come on. Oh my goodness. Yung prince เจ้าหญิ ayaw งไม่ใช่รักแท้ของเจ้า hindi ชาย nagising sa halik ng Pero wa. prinsesa. So, รักแท้ของเจ้าชาย คงอยู่มิใกล้มิไกลแถวนี้ ยังต้องหาต่อไป so kailangan ng another na halik. Oh. เชิญครับ ไป มือไม่ไหว Oh my god. Teka lang guys parang sinasadya to. ช่วยเขาทีเถอะ Parang ไม่ drama. ไม่จบแล้วไง I mean drama talaga to. But เชิญครับ parang sinasadya yung pagkakataon na ito guys. Na hindi magising si Tim para kunwari maghanap sila ng another tao na humalik kay Tim. Kasi si Tim kay guys, yung pinoportray niya dito is a prince. Kung saan kailangan niya ng tunay na halik para magising siya. But look at guys, yung prinsesa hinalikan siya kanina. Hindi siya nagising. Now, so tingnan natin. Baka magising na itong si Tim.
si Prince sa halik ni Mon. Oh. Oh my goodness. เชิญว่าที่รักแท้ของเจ้าชาย จุมพิษเจ้าชายได้ No. Oh my goodness. ให้โอกาสกี่ครั้งนะครับที่อยากรู้มันนะ เธอก็ไม่รัก คิดถึงจังเลยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เอาพี่ทีมพี่ขอโทษนะครับแล้วพี่จะไปกอดไปจูบเขาทำไมอ่ะ ทำไมใจร้ายจังมา This is it, Pansit. Oh my god. เชิญว่าที่รักแท้ของเจ้าชาย จุมพิษเจ้าชายได้ Go. Come and go. Go, go, go. Come on, Mon. Yes. Oh my God, bawal sumigaw dito sa amin. Kahit na pwedeng, kahit na gusto ko na sumigaw guys, bawal dito sa amin. Baka sabihin nilang nababaliw na ako. Oh. Well, alam naman natin na drama lang to, in fairness pero bakit hindi pa nagigising itong si Tim sa halik ni Mon? Why? There's anything happen right now? Anong meron? Bakit hindi pa nagigising itong si Tim sa halik ni Mon? Hindi ba siya aware? Ay, zombie. Zombie ang pig. Oh my God. Oh.บัดนี้เจ้าชายได้พบรักแท้แล้ว Sila lang din ang nanonood sa ano nila guys, palabas. Oh my goodness. Oh. Oh my God. Parang plano to. Oh, parang pinaplano nila guys. Sa kaibigan nila ano. Oh, parang pinaplano nila tong ganitong eksena, di ba? Kunwari. พี่ไม่น้องมันเป็นอย่างนั้นนะคะอีหลักน้องมันนะ Ay God, ang lola niyo umiyak. น้องมันไม่รักพี่เราหรอ Oh
ไม่ได้รักพี่อ่ะ No. แล้วมันจะหลบหน้า Common mo. จะเสียใจทำไมอะครับ Alam mong mahal na mahal mo si Tim, di ba? No. Kaya huwag kang magpanggap na hindi mo mahal si Tim. Sa ano lang yan, sa galit ni Mon, guys. Dahil nga niloko siya ni Tim. So, yun. Siguro na naisip niya na baka ผมไม่ได้หลบหน้า naman ako ulit nito. So, ผมไม่ได้เสียใจด้วย so, ผมแค่ไม่อยากให้ kati yung ความ iloko คิด mo. ความรู้สึกผมมันมากเกินไปกว่าคืนนั้นอีกแล้ว Sabi ni right na. ทั้งมัน แต่ว่าความคิด แล้วก็ความรู้สึกของพี่อ่ะมันมากเกินไปกว่าเรื่องคืนนั้นแล้วนะ ทุกสิ่งที่พี่ทำทุกสิ่งที่พี่พูดอ่ะ พี่ทำมันออกมาจากความรู้สึกของพี่จริงๆนะให้โอกาสพี่ครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ พี่รักน้องมันนะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำให้น้องมันเสียใจอีก น้องมัน พี่ไม่ได้รู้สึกแปลกแบบนี้กับใครมานานมากแล้วนะ สิ่งที่พี่พูด สิ่งที่พี่ทำพี่ทำมันออกมาจากใจจริงๆนะให้โอกาสพี่อีกครั้งนะคะ พี่รักน้องมันนะ เป็นแฟนกับพี่นะคะ Oh my God, wag ka nang pa-itchos dyan, Mon. Go na. Go rebels na. ได้ไหมค Oh รับ my goodness. Kaloka. Hindi ko pinaya ito ganitong eksena. แค่นี้นะพี่ทีม This is the great confession. What? Wow. Fairness. Parang award-winning yung pag-iyak ni Tim. Wala kayo sa iyak ni Tim. สู้ๆนะ Ang galing ng pagkaiyak. ไม่ต้องกลัวนะคะทีมหายแล้วค่ะ กินเยอะเป็นเด็กเลยมีให้ค่ะ คนอื่นนะเขาจะคิดยังไงพี่ไม่สนใจนะคะขอให้น้องมันนะอย่าคิดแบบคนพวกนั้นก็พอค่ะ So, ramdam na ramdam mo talaga yung pag-iyak ni Tim, guys. Oh my God, hindi ka pa ba na ang konsensya mo? Oh?ให้จริงนะ For real? Yes, ไม่งั้น for ผม real. เอาพี่ตายแน่ Oh
รอยยิ้มพี่เอาน้ำมาให้ค่ะขอบคุณครับเจ้าชายทำกันบ้านเสร็จยังครับพี่รักพี่ง่วงแล้วนะพี่ไอเสร็จแล้วครับพี่ทีมนอนก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมตามเข้าไป ไม่เอาอ่ะถ้าพี่นอนก่อนพี่ก็หลับก่อนแล้วพี่ก็จะอดกอดน้องมันละสิครับงั้นอีกแป๊บเดียวนะครับใกล้เสร็จแล้วพี่ค่ะ Paglalandi ng dalawang ita. So landi. Oh. น่าจะเป็นในแกงเหรอคะเดี๋ยวพี่เปิดให้มันก่อนนะครับ ทีมคิดถึงจังเลย อะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นเรื่องของทีม ไม่เอา ทีมเหมือนเมื่อก่อนไง เมื่อก่อนอะไร พี่ทีม Oh my god. There's another trouble. นี่คืออะไรอ่ะ Was ผมนึกว่าพี่จะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ออกไปก่อนเลย get out. มันน้องมันฟังพี่หน่อยนะคะออกไปพี่ทีมผมไม่อยากฟังพี่โกหกอีกแล้ว Who's that person? Sino ba? พี่ยอมรับนะคะ Hindi ko yung kilala. ว่าพี่กับไอ้หมอนั่นน่ะ First time ko siya nakita dito. เราเคยมีอะไรกันจริง แต่ตั้งแต่พี่รู้จักกับน้องมันน่ะ พี่ก็ไม่เคยทำนิสัยไม่ดีเลยนะ Guys, คะ how cute umiyak Raymond. คนเราอ่ะ Kakaloka yung ใคร mata. ก็ต้องมีอดีตกันบ้างนะ พี่รักน้องมันนะคะ แล้วถ้าพี่ทำให้น้องมันเสียใจอ่ะ พี่ขอโทษนะคะ แล้วพี่จะไปกอดไปจูบเขาทำไมอ่ะ น้องมันลองคิดดูดีๆนะคะ ว่าพี่ได้กอด ได้จูบเขาหรือเปล่า พี่แค่ยืนเฉยๆนะ Yeah, tama din naman. Bigla-biglang lakas itong Oh, may nag-walk out luho. itong si Moon, no? Hindi. Andiyan naman siya sa, sa giliran. Kitang-kita niya naman yung nangyari, di ba? ถ้างั้น พี่จะย้ายห้อง จะเปลี่ยนเบอร์ จะได้ไม่ต้องมีคนมาติดต่อพี่ดีไหมคะ Kakaloka kasi itong si พี่จะ Moon. ทำอะไรก็เรื่องของพี่เถอะ Basta kaagad, oo. ผมไม่อยากสนใจพี่แล้ว Yung totoo, di ba? พี่ไม่เคยทำให้ผม Hindi มั่น naman ใจในตัว hinalikan พี่ ni ได้เลย ano, อ่ะ ni Tim yung lalaki na yun, di ba? Pinigilan pa niya tapos parang พี่ tinulak ทีม niya ไม่อยา ng กเสียน้อง konti มันไปนะคะ para hindi siya mahalikan. หันมาหาพี่หน่อยนะคะ Ito naman si Moon. Bigla-bigla kaagad nag-walk out. ถ้าน้องมันไม่หันมาไม่เป็นไรนะคะ แต่พี่มีอย่างหนึ่งที่อยากให้น้องมันได้ยินค่ะ Di pa ba yun sapat yung confession ni แม่ครับ ni Tim dun sa แม่ kanila จำน้องที่ชื่อมันได้ไหมครับ ที่ทีมเขาเล่าให้แม่ฟังอะ para น้องที่น่ารักแล้วก็นิสัยดีอะครับ ที่ชอบชวนทีมไปวัดเวลาที่ทีมไม่สบายใจอะครับ จำได้สิลูกรุ่นน้องทีมที่เรียนนิเทศปีหนึ่งที่ทีมบอกว่าเรียบร้อยนิสัยดี แล้วที่ชอบลืมปล่อยสโมกตอนซ้อมละครเวทีที่ทีมเล่าให้แม่ฟังบ่อย ใช่ครับ แล้วแม่จำได้ไหมครับ ที่แม่เคยบอกทีมว่า ถ้าทีมมีแฟน ทีมต้องบอกแม่เป็นคนแรก ๆจำได้สิลูก ทีมเจอแล้วนะครับ น้องมันนั่นแหละครับแม่ ตอนนี้
ทีมเป็นแฟนกับน้องมันนะครับแม่ อ๋อ แล้วตอนนี้น้องก็อยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อ แม่คุยอะไรกับน้องหน่อยได้ไหมครับ ได้สิลูก Diyos ko. Ayan na. Ayan na yung evidence mo na mahal ka ni Tim. O, diba? คุยกับแม่พี่หน่อยนะคะ Kasi masyadong ano ka agad. นะคะ Siloso. รอยยิ้มของพี่ Walk out ka agad. Hindi mo na nga. Andyan ka naman sa giliran, Opo, diba? lahat. Para makita mo yung katotohanan. Tapos biglang walk out. Tapos พี่ขอ sungbat. อุ้มน้องมันขึ้นไปนั่งนะคะ Di man lang inalam yung katotohanan. Alaw ka tong Simon. Ang dami yung alam, you know? Kainis ka. เดี๋ยวคุยกับแม่พี่นะคะ Ah. แม่ครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีจ้ะ หน้าตาน่ารักท่าทางจะเรียบร้อยจริงๆด้วย Oh. So, mother pala yan แม่ yung ฝาก ano พี่ ni ทีด้วย Tim. นะลูก Yung ka-video call niya, in fairness, pinakilala niya ni Tim si si คบกัน Mo bilang mag-boyfriend na sila. Oy, ang แม่ taray. อยู่ไกล ถ้าแม่กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ Ang taray ni Mon. ได้ครับแม่ ไว้เจอกันนะลูก ครับ Taray. Sana all เดี๋ยวไว้คุยกันนะครับแม่ รักแม่นะครับ เลิฟอยู่นะ Oh my god, this is great. This is a happy ending of the story between Ay, kay Mon and Tim. หายแล้วครับ Yes. ขอบคุณนะคะ Oh my god, I love Teacher the Rocky. the love team of pati ng ko. ตอนนี้ The love team of Mon แม่ and พี่ก็รู้ Tim. แล้วว่า เราสองคนเป็นแฟนกัน แล้ว Ang cute ng kanilang Man, kung guys, pen- story. คนแรก Nakaka-inlove. แล้วก็คนเดียว ที่พี่จะบอกแม่นะคะว่ามันเป็นคนรักของพี่หยุดร้องได้แล้วครับ So, stop crying now. พี่สัญญานะ Oh, I promise you. ว่าพี่จะทำทุกวันของเราให้ดีที่สุด แล้วไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง พี่ก็จะไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเราสองคนได้ทำเต็มที่แล้วเนอะพี่รักน้องมันนะคะ I love you. ผมก็รัก Oh, เจ้าชายนะครับ ang cute nilang dalawa. สัญญาได้ไหมครับ Can you promise me, oh, ว่ารอยยิ้มเนี้ย that your smile จะเป็นของเจ้าชายคนนี้ต never ลอดไป belong to this? What? ขอบ ang คุณ bilis นะครับ ang bilis ng English subtitles kaya hindi ko na mahabol. Happy ending yung love story ni Mon and Tim. So, ayan nga guys ng ating reaction video and commenting for the first episode 6 ng Why Destiny the series, yung story nila Tim and of course Mon. So, nag-end na po yung story nila guys and you can see naman happy ending yung story nila Mon and of course ni Tim. So, next week, iba na naman yung ating character na papanoorin guys. Kasi sabi ko nga, di ba, sa mga nakaraan kong mga reaction video, every 2 episode guys, dito sa Why Destiny the series, nagpapalit po sila ng character. So, right now, ngayong episode 6 na ngayon guys, ayun na yung last or I mean, ito na yung end ng story nila Mon and Tim. And of course, you can see naman guys na happy ending yung kanilang story. Plus, nakita din natin guys yung character nila Sun and Noah. So, alam naman natin guys, si Sun and Noah ay sila din nag-played nung episode 3 and 4 na sobrang ganda din guys yung kanilang story. Nakaka-inlove and
and then of course itong episode na to guys, sobrang nakaka-inlove yung kanilang story guys. Ang cute ng ano guys, ang character nila Moon and of course ni Tim dito guys. Oo. So yung true name dito ni ni Moon guys, siya si Cornarat, and of course si Tim naman ay siya si Gong Konpong, tama ba? Oh yeah, yun kasi yung nakasulat guys yun din yung nakasulat sa Dramalist, isang website kung saan sila yung nag-a-update sa mga bagong BL series. Present man yan or mga previous na BL series, sila yung nag-a-update guys. So anyway, sabay-sabay natin panonoorin na naman guys yung another characters na magbibida dito sa Why Destiny the series. Next week po yan. Tuesday evening, exclusive po nating napapanood sa Ice Play YouTube channel. Again guys, remember po, yung airing, yung fresh airing po ng Why Destiny the series every Tuesday evening around 10 to 11 PM guys. And of course, pagdating ng alauna ng madaling araw ay pina-private na mismo ng Ice Play YouTube channel yung mismong episode na yun guys. So kailangan madalian yung ating panunood. So kailangan hindi tayo maabutan ng alauna ng madaling araw, kasi pag maabutan na tayo guys, wala na tayo, hindi na tayo makakapanood. Pero yung ibang mga mga ibang YouTube channel nagpa-pirate ng mga videos, so pwede nyo naman hanapin sa YouTube, Facebook, or sa Dailymotion, kasi ang Dailymotion guys, nag-update talaga yan sila guys. Doon mo makikita yung mga mga piniratang mga BL series. Nandun lahat guys. O kasi pag hindi mo nakikita dito sa YouTube, yung iba pumupunta sa Facebook, yung iba pumupunta sa Dailymotion. Kasi halos lahat naman yata ng mga BL series, pati mga Korean BL series, Vietnam, Taiwanese, Japan BL series, nandun sa Dailymotion guys. Oo, hanapin nyo dun guys, nandun lahat. Oo, klase-klase yung mga BL series, mga piratang mga series na yun guys. O kasi bawal kasi dito sa YouTube, kasi automatic tinitake down niya ni YouTube pag nagpa-pirate ka ng mga ng mga series. So bawal yan. So yung iba naman nanonood na lang ng mga reactors, nagre-react sa mga BL series katulad ko, di ba? Ganon. So, tingnan natin guys sa susunod na mga episode 7 ng Why Destiny the series, kung sino na naman ba ang ating aabangan and of course kikiligyan na actor na bibida dito sa Why Destiny the series. Okay? So, that's all for our reaction video for today. I hope na nagustuhan nyo to guys, and of course don't forget to like, comment, and share para mas marami pa makapanood sa ating reaction video. And of course, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na, and of course hit mo na rin ang notification bell para updated ka, ma-notify ka sa sunod ko mga reaction video. See you all tomorrow for another BL series reaction commenting. God bless everyone. Keep safe. Thank you. Bye-bye.